Ev roja duwê em beşdar bûyn li konferansa hikûmeta elektronî li Estonya li Talîn. Bi rastî roja ewilî roja duwê gelek babetên girîng hatine pêşkeşkirin. Evro berêz cêgirê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê basî Herêma Kurdistanê kir. Ew rewşa li Herêma Kurdistanê heye bi taybetî babetê hikûmeta elektronî. Em li hewe naveşêrîn ku hikûmeta elektronî babeteka geleka giring e ku li Herêma Kurdistanê nûke giringiyek pê dedan. Her ji ber hindê jî bo nimûne Wezareta Navxwe sala 2014 hindek projeyî nayne pêşçav ku babetê hikûmeta elektronî cêbecê bike. Giringtirîn ji wa proja, proja vîza elektronî ye ku sala 2015 hatiye cêbecêkirin we serkeftiyane cêbecê bû. Heta nû kem şiyayne pitir ji 200,000 vîza bo hewlatiya biyanî derbêxîn ku asankariyeka zor baş e bo hatine biyaniya bo nav Herêma Kurdistanê. Her wesa proja hikûmeta elektronî ya Wezareta Navxwe ku ev e 2016 were em ê karê li ser dikeyn nûke propozalê vê hikûmetê yê amade ye. Dibite wezareteka destpêxer ku ev sîsteme cêbecê bike li Herêma Kurdistanê. Bi rastî hikûmeta elektronî zor giring e bo bête cêbecêkirin li Herêma Kurdistanê. Dibite asankariyek bo hewlatî, xizmetguzariyeka baş, bi demekê zor kêm û baştirîn kualetî di pêşkeşê hewlatiyanê te kirin û dibite egerekê giring bo binbirkirina yan kêmkirina gendelî û kêmkirina bîrokrasiyetê.